Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 23, versikulo 19. Dumngag ka, anak ko, agsirib ka, ket panunutem anaimbag ti panagbiag mo. Papagayam, intay dinggan ti may sapay a pakasaritaan, a maitampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Palagipan ka laeng, Elma. At daanan iti asawa ti nakirelasyon. Puno, ado ti kwartana. Hangam saan kalataan na ragsak. Ngamin, saan mo ang mabukudan ni Andrew? Mabalin ka di, bakla. Day tabiag mo ti pakibiyangam. Sa anak a pakibyangan. Gayam ka. Isuapal palagipan ka. Pumanaw kan dito apartment. Kabaila akong tirenta dito eh. Anya? Papanawon na kon? Idinto ta nagpakpakaasi ka idi, adituyak nga agabang. Ket paggudwaan ta ti renta. Di kan kayat akadwa dito eh. Ay, pumanaw kan bakla. Ay, tapno nawaya kayon iti pamilyado a karelasyon mo? Awan bibiyang mo. Ala, pumanaw kan. Agyaman nagtadakan, Andrew. Kunak no saan ka manan nga umay. Mabalin ka di mo ta saan. Kailiw kan, Elma. Kailiw ka mat, Andrew. Dito ya ka maturog ita. Agawid at tulangan into nagsapa. Sana balit at Domingo mat. Awan serak. No dito'y ka kumangaminan ngagnaan. Panawa mo ti pamilyam. Total, mas naragragsak ka mat na siyak ti kaduam. Saan ka di? Pudno na ita. Ngam, bayam. Rinabii ang makaduwanak ni ti apartment. Itatandatan dito'y kantin, kaya't kakasarita, Mari Julie. Anya ti bagam, Mare. Anda ka di parikot mo? Ngamin, kasla ka na yun ngagpampanunot ka itinaunag. Dinamag ko manen ididay kan ka. Ngam ko nam nga awan parikot mo. Ngam kasla jakpat yan. Gaputan na kadkadlaw nga adda parikot mo. Nagbaliw at talaga ti asawak, Marisonya. Saanen akas iti sigod. Anya tinagbaliwan na ayan. Sigod ang nagagat. Tulungan nak nga aglaba. Agluto kan agdalos ija balay. Nangruna no amun ang nabambanugak manipod trabaho. Ngamita, awanan bibiyang na kanya. Anya lang ang tiraramiden na. No saan nakatulungan. Kanayon arumwar. Kan kanayon amaladaw asumangpet. Sa dino ti papapanan na. Iti kano gagayam na. Ano kasta? Day tagayam ti parikot mo. Kat, paliiwam mare. Amangan kit dimot mo at da babae na. Kinapudno na. Dayta ti atap ko. Ngam, iti kinabayag min kas agasawa. Agbabae pa'y laeng. Katuan! Saan alakpad day ta? No nasulisugan ti asawam. Mare, Paliiwam ti asawam. Kat pankam no pudno nga adda babae na. tengat rabi imanen asimbangpet ka, Andrew. Kanayon mata nakasta. Apay ngamin nga urayan nakpalang. Di ka palang ngamin maturog. Kundi uray ka sa kagreklamo. Sa dinuman ang tinaggapwam. Ita yung tigayam ko. Sige, dita kan. Makaturturog ako. Pinanawan naklatan. Andrew, agsarita ta kumapay. Anya ka di tinaidanon kanyak nga aramidam, Elma. Nakirelasyon ka iti pamilya daw? Amok ani bakla tinagipulong kada kayo tatang. Ngaman niya kumaita. Saan nakmat abay-bayan ni Andrew? Likli ka maun ti karelasyon mo. Sana nasaya at day ta. Awan nasaya ta pagbanagam iti kastangar aramidam. Ay, nagadumot kan nga ibagbagayo. Di ka magdadahil iti pamilya ti sabalay, Alma. Ken panunutam ti biyag mo.
Naragragsak nga dayo ti biyag maw, no nasaya ti aramid maw. Naragsakak kini Andrew, tatang. Awanen ti sapulak pa'y. Ay, mala, sikat ti makam mo. Ngem awan to ti pabpabasulam, iti kanitaw nga apitem to ti bunga ti mading aramid maw. Mare, kita dagiti nakatugaw iti dayjay abanda. Ni Andrew. Di kagpatlaw. Bayam asyak ti mangsipot kadakwada. Di ka sumangsango kadakwada. Tapno saan nakaamailasin ti asawam. Mare, O edi kagsangit dito ya. Agkalma ka lang. Dayjay sinugbuan na ti babae. Kat nakaragragsak da. anya ti aramid. Basta agtugaw kalataditan. Siyak ti mang paliiw kadakwada. Nakaragragsakak, Andrew. Kumasyok laungan ti asawam. At dayta ka manin. Sana bali at ay ayatan ka mo. Numabalin, datan ti agdan na. Alakit din, ituloy tan ti mangan. Kalpasan na, rumwartan dito restaurant. Okay, subuan ka mat. Oh, atoy. O sige, subuan ka pa eh. Nagmayatan abuya. Ha? Julie? Papay nga ka dito eh. Iso ka di ti asawam, Andrew. Day talos siyang. Juan, isaw ti asawa ni Andrew. Kasi ka, asino ka? Maysa, akabit? Imbarasak mo kanyak ti kutsara nga igam mo, ha? Manakibiyang ka! Kastagayam. Anay ko! Di mo ko! Di mo ko! Anay ko! Anay! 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 Anay ko! Napgas ti ropa ka kinaramutan da dyan babae. Kanagado tinaparot na buok ko. Gapuy ti pa nang ipungot-pungot na kanya. Nagkunang kami na barsa kami ti kutsara. Masurunak namin. Anay ko, naapgas tinakaramutan na rupa. Ala, sumartikan ngagsang sangit. Itulog ka ni di apartment. Tagsubyak mo't langit at trabaho. Anay ko. Saan mamayulot at trabaho, Mare? Iso ang nasaysaya at normwarta. Saanan? Sayang mat. Ikagumaak trabaho. O may kakitin. Rumwarta. Mapantag palpaliwa. Ngam, Oh my God! Isimpamon talamisahan mo. Tarumwartan. Nagmayat dito'y adiso. Saan ka di? Kakaykaywan. Kan mayat ti angin. Kan matanawagam ti adayo akarayan. Marison niya. Agyaman ako na ikan ka, ha? Noawan ka. Diyak amunan niya tinaramid ko. Panunotam ana imbaga. Noan niya ti rumbang nga aramidam ita. Isinakon ni Andrew. Saan ko akasapulan ti asawa? Numang lilipot mo't laang. Kasanon, no agkid daw iti pamakawan. Nasakit, Marison niya. Imbes asyak ti kanunungan na. Ngam saan? Tadyay babae na. Awan nga rod. Agasam, kimayat kat kankwana ti babae na. Kat inarakop naman. Itinaytang anay matangak. Nasaysayatan nga agsina kami. Nasakit man. Gaputa ay ayatak ni Andrew. Ngam diyak kayatan ti masaktan pa'y. Agsina kami laangan. Tapno maminsan ti sakit. Ala, panunutom ana imbag no anya ti rumbang nga aramidam. Mari Julie. Nakasaganan dagiti gamit mo. Adda amin iti doang amaleta.
Mabalin mo ti pumanaw. Papanawon nak ti balay. No saan mo akayat ti pumanaw. Da kami laangan kadagiti ubing ti pumanaw. Naskan ka rin agsinata. Saan ta ka di mabalin na pagsaritaan da ito? Awan tinaskan a pagsaritaan ta. Namimpinsanan anapunas ti panagayat ko kan ka. Ala, agpili ka. Sika ti pumanaw. Wenno da kami laangan kadagiti ubing. Nasaya at matagnaod kan dito apartment, Andrew. Maragsakan ako, nay. Tanagsina kayon iti asawam. Ngam pagbengak latangay kan iday ti sustento. Sana mabalin, ah. Di kayat ko, kat itid mo amin kanyak ti sweldom. Anya? Sana bali, tasyak mo ti makakaamu agumatang iti masapsapul ta. Sige. Sika ti makam mo. Basta pakaragsakam, aramidak. Kaya't ka kasarita, Andrew. Kat pagyamanak, tanadanon ka dito'y apartment yaw. Tata, Addan ka ni ti pamilya. Iso mabalin ka day. Panawa mo ti anak ko. pinapanaw na kong ti asawak, tata. Sinaamon ti anak ko. Gaputa saan na maiparbag ti relasyon yaw. Laglagi pa niyaw, ano anyaman ti aramiden niyaw, dakes man wano saan, at dalat ta katukad na. Tata, Panunutem ti biyag mo, barok. Ti biyag yaw asa nga pamilya. Itulok mo ka di dumakil dagiti anak yu iti asawam nga awan ka iti danada. Kasano no saan da kanto abigbigan nga ama? kasanon ni Elma. Saan mo na panunutan ni Elma? Nagbidot kayo adwa. Katrumbeng laeng nga ilintig yaw tinagbidutan yaw. Sika, Julie, ilokat mo ti daw. Agsarita ta ko ma. Julie. pumanaw kan. Saan da ka akasapulan ditoy? Naira naman ngayon mayak si Marungkar dito balay yung. Maala, agawid akon, tapno makapagsarita kayo iti asawam. Saan ka nga agawid, Sonya? Ituloy takit diti ang merienda. Pastra ka ati asawam, tagsarita kayo. Ang mga no importante, ti bagana. Bayam nga agyan di tarwar. Pumanaw tumatlang inton mauma. Umay ka, inta ka sarita ti asawam. Narigat mat, no agur uray latan ijerwar. Ala, panawan kayo pay. Agawid akon, tapno makapagsarita kayo anaimbag. Saan ka pumanaw, Mare? Kunakon ket nga da ka dito'y balayo, Andro. Ha! Inalam amin abadom, iso asinurot ka dito'y. Apay, kayat mo asubyan de talaad nga asawam? Mas nalalaad ka, babae. Ay, nagpuskol ti ropam nga inmay ditoy, awad babain mo? Anay ko. O nga, lumaban ka? Hospitatan, sumorden kayo. Elma, pumanaw kan. Saan ka pumanaw dito'y no di ka kadua? Saan ko apat yan ti surat nga imbatim itirabaw ti kamata? Ladingitag, ngam nakaamiris akon. Kan saan kagayam nga ay-ayatan. Sana po no day Andro. Ni Julie nga asawak ti ay-ayatag. Isa pumanaw kan. Winaswas kon ti amin kadata. Masikugak. Adanton anak ta. Iso asaan na ka mabalin at talikudan. Amok ti nararamid ko. Iso asaan na mabalin ngagsikog ka. Masikugak. Iso asaan ang mabalin at talikudan naklatan. Sige. Ikan ka iti gundaway amang ipakita iti panagbalbaliw mo. Ngam jak kayat nga agkasilid ta. Adda bakanti asilid. Ijay ti pagturugam.
Matungpal. Tinapatag, inawat nak diti balay. Kat ikarek, agbalbaliw akon. Iti kanitong amaamwak nga agkitkita kayo pa'y iti kabit mo. Pulos adigan to awaten dito'y balay. Ikarek, sa anak to na makisinarakan ni Elma. Karik dayta, Julie. Apay akas to'y tatang. Tilalaki nga inayat ko. Tinalikodan na kon. Nasaya at launay Sana mabalin. Lipate mo ni Andrew. Adaanin day jay iti pamilya. Si Aramidem ita, panunutem ti biyag mo. Panunutem ti masakbayam. Agbalbaliw kan. Ilintag mo ti madingay nararamid mo. Tapno nasayaat ti pagbanagaw. Kunana iti Proverbio 10, versikulo 17. Agbiag ti tao amang ipangag iti panangisuro, ngam agpaggad ti tao adi mangawat iti bigdot na. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.